Ee entasupa olosho lormaasai, kejaa siiyie duo tenijo aing'or kulo murran? Nidolta ajo etoosho ele smile e kimataifa smile ena e 2024 tenimiyiolo oshi eneyia smile e 2024 nena entawuo ijo nkuna inji duo tishipayu siiyie kidogo nkuna inji duo smile enkiti boo naa duo iyie ormukubwa entawuo supa Supa oleng. ntijing'ai duo ena toki enkutuk peyie Supa oleng. ekijing ai Kaji Steven, nara olole Mikasi, ee naamanya ewueji neji Kitilikini, Kitilikini tenaimina enkiyio. Naimina enkiyio? Yes. Ekitum adake ina kiyio tenikindip ena interview. Ndio. Kayieu ni introduce irkulikae amu kalotu adake aikilikuanishore sininche baadaye. Kesipa. Naa kaisho orusa tolimu inkarn enye Ehe. pee kiponu aaning osauti baadaye. Yes. Ore taa atejo nanu kara kaji Steven nara olole Mikasi Yes. te Kitilikini. Naa nanu secretary loo renchai lolonuku. Okay, ntulia taa penyo. Lomaasai etejoki taa ore kulo lidolita naa enkundi naji Irenchai Lolonuku ootaranya oshi isinkolioitin linyorrinyorr oleng otii oji oloong'uesi. Naa ekiponu saai aadol ilo sinkolio nikining nikinos iyie dii amu kara sinanu orparakuoni idolta ajo kaaro taata oringa kake magira taa ajo paing'oru gavana mtu asistuke. Neeku Irenchai Lolonuku dii kulo. Irenchai Lolonuku kulo. Ning'uaa Kitilikini. Niking'uaa Kitilikini. Tenaimina enkiyio. Naimina enkiyio. Aipromisa nai intae ajo ekitum ina kiyio tenikindip interview. Eme metii shida enikitum enkiyio? Metii shida. Oltaani. Ore oltaani naa treasurer loorenchai lolonuku naa keji Ole Kulio. Ole Kulio? Ee Ole Kulio. Oltaani ele loota Ore ele naa ninye chairman, ninye chairman loorenchai lolonuku naa keji Justin Ole Topoti. Chairman supa. Mambo chairman. Salama kabisa. Mambo treasurer. Malamayiolo amu ninye oota orbene. Secretary wewe andika tu Yes, sir. lakini hakuna shida. So ore taata tena olong kiyieu nikiimaki enkatini e kulo lewa. Iyiolo ajo ore tolosho lormaasai kenyorri eranyare. Ore 2023 apa olapa le isiet neyau county government e Narok, county government e Kajiado wene Samburu entoki naji cultural week. Nitodua kulo lewa eranyita tina cultural week. Naing'oru kulo lewa toonkolong'i kumok natum duo taata eeta eramatare najoki maitashe bwana te street aanya lomon. Yes. Neeku entawuo ang'as ajo ashe tenkaraki ninotito erishata. Ashe oleng. Pookota ake enyorraa kulo tung'anak aajo intae kulo naa teniking'as aosh osinkolio enkiti. Yes. Eme hoo dii inakata kiru? Napi. Neeku matang'as iyie dii aitodol kulo tung'anak ajo intae dii kulo. Osinkolio loo ng'uesi. Osinkolio loo ng'uesi. Aing'ura duo entisipu taa. Wow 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 wow. Ashu kaji oshi iko ormurrani inji ikunakino? Wow, amaa dii akeyie ele sinkolio? Eji keji ele sinkolio aa? Keji oloong'uesi. Amaa oshi ele sinkolio oji oloong'uesi kanu itudung'utuo? Kitudung'utuo osinkolio loong'uesi 2022. 2022. Yes. Nikinteru apa duo aiteru anaa ijo duo olendala. Nikijo apa kimpang aarany nikidol ajo kiata ina talent. Nikijo ore enikinko amu kegira ninye serkali nikincho enashe amu kegira ashuku culture ashu kitamaduni ormaasai atua iyiook ashu atua nkishu nikijo apa maing'oru siyiok enikinko peening'oyu ele sinkolio lang nikintoki ashuku indamunot orkulikae metaa keeku keeta keeta ake ninye culture toolukuny aajo eton apake kira irmaasai keyiolo orkuak lenye. Neeku ina rishata taatoi Naa kinterutua kanu iyiook. oshi iterua Renchai Lolonuku aaranyisho? Ore Renchai Lolonuku naa Oledukuya. ele sinkolio loong'uesi ninye oledukuya. Nikinteru apa ele sinkolio loong'uesi eewuo apa mheshimiwa gavana nelotu apa madaraka entasekera. Yes. Niteruni taa ina olong aipot iyiook. Ina olong apa kinterutua iyiook aajing atua iltung'anak Enkolong edukuya. nikinchop uniform naijo ake inji aiteru aajing enkiwanja aaranyaki orgavanai. Ina olong apa kinterutua Naa kaji iyiook. ikuna iltung'anak, kaji itaasa pee etayioloki naa ajo iranyishosho piipoti intae entumo naba nejia? Okay, kinterutua oshi eton etioyo ina neponunui apa neji keyieuni iltung'anak oi entertain orgavanai Oponu aitiship orgavanai aitiship tenelo. orgavanai. Amu eewuo naa serkali kitok e county. Eewuo naa serkali kitok e county. Nekua timi osupuko naa loiminie inkiyioitin. Nina naa nena timi naa naa ninche kigira iyiook aadupore tesiai oonkishu amu meya olameyu naa ore enkolong Naa natii oshi eji olameyu osupuko. pookin ina oshi peeji osupuko lenaiminie enkiyio. Yes. Ninteruru apa ilo sinkolio niranyiranya piitoomon intae gavana. Ashu iltung'anak le gavana ootua entarany. Yes. Naa ilo sinkolio le dukuya. Ninye Kaji kinterutua oshi aarany. inkoko tenidung'ung'u isinkolioitin sasa laijo ilo loong'uesi? Keyiolo odung'u, kole kuldo, ke chairman. Kaji inko piidung'ung'u ele sinkolio naa kaji inko naa kirepeta? Hoo, ore taa kulo sinkolioitin amu kiata sai isinkolioitin oobaya ile laa recorded pookin. Ore naa ele naa kishuuto. Ekiponu duo naaji ore enkolong nikiata entumo nikitoni saai duo enaa e group oltung'anak akeyie kumi na tano amu kira kumi na tano. Ore kitoni tinewueji nikijo iyie kai kinkunakino ele sinkolio loo ng'uesi. Neyau ele errepet enye, neyau ele enenye, neyau olikae enenye, Niyau iyie enino. nayau nanu enaai, neetae naaduo soloist laa ninye obuaki. Kalo oshi oranyaki intae? Keranyaki iyiook ele, ee ole Topori. Ninye oshi ooshoki iyiook osinkolio. Ore naa etiu nejia, ninye oota oltoilo. Neeku naa ore kuna rrepeta muj naa iyiook oisho. Ntae oodumu. Iyiook oodumu. Ninchosho ninye. Nikincho ninye. Ingerigere. Mikiinger, kira dii irmaasai metaa merikino sii iyiook entoki natejo saai. Mingerigere? Aa. Neeku idamu ake? Idamu ake. Nchoo siiyie duo metooshoki iyie errepen nabo aiteraki iyiook ele sinkolio aning'ito. Karibu Chairman, niliki ekiji naa ng'ae? Kaji nanu Justin Topoti. Justin Topoti. Naa nanu Tinyiku siiyie chairman. ene penyo. Nanu chairman loorenchai Ninye lolonok. chairman loorenchai lolonoko. Yes. Kayieu naikilikuan swali nabo chairman. Kaji oshi inkuna piinteruru ele turrur? Eh, ore oshi piikinteru ele turrur, ore apa iyiook ore saai peeji iyiook kirenchai, naa kira taadii irenchai kweli. Ekira Kirara irenchai, renchai torporor. ore torporor naa ekira irenchai. Neeku ore ilo sinkolio etaa keji olormirisho tenankae shoto. Hapana. Ore piilo lekwa supuki, ai naa ilo sinkolio iyiook kiwoshito kira irmirisho oleng. Kumbe neeku oloorenchai osinkolio. Oloorenchai apake kitambo. Eh, ore oshi ore apa iyiook apa duo eton me eton itu kirekod ashu eton duo itu eponunui ena siai eh, napuoi duo airekod isinkolioitin, ekirany apake Iranyitata apake. ekirany apake. Neeku ore piikipuo isiruai, ijo dii ekiata apake iyiook naboisho duo enaa esirit, ijo ekinyorra. Ore tenakata piikitoni duo nai tewuei nebo naijo ore piidol ajo itii tenebo esirit ino naijo eiku, ijo itumoki entonata. Neeku ekirany apake duo toosiruai. Neeku aatiakaki iyie oshi oota oltoilo. Kaata oltoilo. Neeku amaa inakata apa piinteruru intae aaranyisho, nikinchori irrepeta, kaji inko piimpanga kuna rrepeta naa likae tung'ani likinchoo? Ee ore tenakata ee ore oshi osinkolio iranyi osinkolio naa keeta enkiterunoto neeta errepet naa ninye iteruni neeta enapiki katikati mpaka ene musho. Neeku ore ake paisho ele naisho ele likae nikisotu naa kayiolo enaikunaki enenkiterunoto enaidikoki mpaka naidip. Ntinyikai taa ena toki duo koon penyo Ee pae. pee ening'oyie ele toilo le chama. Ee pae. Yiolo ajo ore pee kitum oltoilo neeku dii erikore ena. Erikore ena. Asalaale oyianoto. Erikore pookin. Yes. Najoin intae kake kara taa nanu ormirishoi. Neeku emikiponu duo akeyie mainoya penyo. Toosho siyie duo endung'et nabo king'orita kulo maasai pee kinconfirm ajo iyie oshi orany. Oyeleye olaleyio newueleki pambi ololio olosarro tiang'amata inkawuawua ormotonyi lang ile Enkai eidipa nkiri nenyakarua ele enkeju enteke nedoku tele oloitiko. Yani kumbe iyie dii ake lokoon eji inepu ele kipambi aji. Ololio. Wow, wow, wow. Ah, kama oshi saisi ena team entoki nabo nayieu nayiolou aatiaki naaji irara kumi na tano. Yes. Neeku taata intae olturrur registered. Ekira yiok olturrur registered. Naa kanyoo oshi kai inotie ena damunoto nijojo maape airegister ele turrur? Ee maa ore oshi pee ekiyieu duo naaji neeku keeta ele turrur lang faida baadaye naa pookin siinye entoki naisho meshomo dukuya teneng'as aaku registered. Ore peeku registered naa ketii enkiti toki ore kenya amu ebaiki nemikitii siyiok tenebo intarasi ore epuoi aidapasha naa at least keeta ormonokie liking'uaa aajo kiata apa olturrur lorenchai lolonoko. Naa ina oshi pee kiregister peeku olturrur. Amaa saai teniponunu studio airecord Yes. iltung'anak aja ooponu te kulo tomon omiet? Ore oshi ina olong nikiponu naa soloist ake ooponu. Kulo ake ooranyisho. Kulo ake ooranyisho. Matejo aare okuni. Waare okuni. Oloisho bass. Netii siinche duo kulie laa kitayu bass amu ore tiatua ekiata soloist nikiata basses nikiata soprano amu ekiata data intomonok. Kai inkunakiki taata vile nindimidimi aishangu iropiyiani nipuopuo aarany? Ore saai naa ekiata Keeta iltung'anak oogira aisponsor intae? Ekiata saai ekiata iropiyiani torbene neeku mee iropiyiani ele payian kintayu neme inele ketii iropiyiani olturrur natii orbene. Neeku ore enkolong napuo recording Osinkolio ninche ake budget ake iwoshwosho nikintayu nepuo lelo. Nepuo lelo. Neeku ti account ake itayuni. Neeku ti account ake epuku iropiyiani. Wow, itodua siiyie vile naijipangate kulo lewa. Keetae olturrur oji Irenchai lolonuku ning'ua kiti likini tenaimina enkiyio. Ah, eitu taadii oshi kiyiolou ajo ore ele naa olturrur. otii tenebo. Ninye. Kainyoo taata iteng'ena ntae naboisho inyi irara 15 anaa ele turrur? Ore tenakata naa ore tenakata pee kitumo naa eyawua ele turrur naboisho. Kitaa saai entoki nabo. Ore oshi duo tidialo ebaiki nimikiyioloro oleng kake ore saai etaa saai penyo nanu nayiolo atotona metii kulo payiani. Ore paikosa enkiti rishata naijo kayieu ake naa katii tenebo o ninche. Ayee. Miure akeyie amu street naadii kitii naa keeta street maneno. Neeku ore piidol iltung'anak eponu nebatata neya dii neoki irkeek esidai. Neeku taa iyie olalashe lai, kayieu siiyie nikinkilikuanishore ele lee. Yes. Entawuo supa. Katii naaji ekijo Ole Kulua. Kaji Ole Kulua. We nkarna. Tinyikai taa ena toki enkutuk. Ena arna kaata naji Ole Kulua. Mikiji iyie Shadrack, nimikiji Meshack, nimikiji Abednego. Kaji Shadrack. Oh, ekiji Shadrack. Ee. Sikidung'oki iyie ina. Nikidung'oki. Shadrack Kulua. Intinyikai naa duo ena toki enkutuk penyo. Shadrack Amaa Kulua. taata amu itii iyie ele turrur anaa treasurer. Kaji oshi inko pee iyakikisha ajo ore iropiyiani ekulo lewa neminyalari? Oh, ore oshi nanu enaiko naaji te ropiyiani ekulo lewa amu naa naa petegelutua kulo lewa mataa treasurer naa ebaiki apa naa kaamini apa ategelu amu ore naaji enaa eniton iyie ashu enaa enidolta tenkang ino nikindimi ake naaji aing'ura nikiji ele loidim aibung'aki iyiok nyoo Kuna kishu. kuna kishu. Ore enaa enaikuna oshi nanu nena ropiyiani, ebaiki naata oshiake orkasi latii le biashara. Ore apa paagelu kulo lewa neeku ore ele bene lenye naitutum olalai. Kake kayiolo ake enagira aikaja. Paa ore enkolong nayieu nimpang'unye inkishu enye. Ore orkekun oyieu naipang'unye inkishu enye. Bila kupotea eitu inturraa erishata. Neeku ang'as aaku ore nanu tenakata tiatua ele turrur naa kadumu katitin aja? Katitin are. Amu ore nena ropiyiani naa kagira aikaja? Igira aasishore. Agira aasishore. Iropiyiani oshi nemetii embenki amu keeta taadoi kulo lewa iropiyiani naata naata natii embenki. Iyata ninapita, Keeta niata natii nanapita embenki, netii natii embenki. Netii natii inkishu. Netii natii inkishu. Pee nelo ake nikiata enkiti sanction nikiata tiauluo. Nemilaikinono. Nemikintoki aakwet enkare narok. Nemikintoki aakwet enkare narok aitayu nyoo? Iropiyiani. Ketii nairrag. Meteleku ake orkekun likietuo naaji esapari naijo ena nikijo matung'uai nekua ropiyiani aulo maetu aitayu kuna. Neeku pee mitoki sininche airrag oleng. Neeku ore sii Toormaasai injipangata sii, eteng'enita iltung'anak. Kayieu nang'as aipongesa ntae entoki edukuya. Amu ore duo tesipata, eng'eno ina sapuk naa enchom ina dukuya. Kaata swali nayieu naikilikuan naa kejo aaku siri kake king'oritae iyiook. Amaa duo ena olong nishomoito aaranyisho nishori ntae iropiyiani kuumok oleng, kaja? Amu iyie naa oshi eishori. Ijo taa ena olong duo nikishomo aaranyisho nishori iyiook iropiyiani kuumok oleng naa ebaiki taa netii ewueji nikinotie inkeek ip are. Elfu mia mbili? Elfu mia mbili. Ninyo? Ewueji nikintainyie inkeek ip. Neeku kintaituo Ketii faida. Ketii faida pii. Kayieu siyie naikilikuan ele tung'ani oji ketejo naaji oleng'ae ele lee? Ole Mikasi. Ekinkashie iyie taata ata ijo ainyoo pee mikinkasa? Ntawuo ekinkasa iyie taata amu kiji naa ole Mikasi tidialo. Yes. Naa kiponu iyiook aikasa iyie. Ndio. Etejo ele tung'ani ore piinteru aranyisho etii enkolong ninoto mia mbili, mia moja. Kainyoo kinteng'ena iyie ena safari boitata? Kainyoo dupoto Ore taa ena ninotie? safari amu kelio ajo kira iltung'anak ooyioloro ootubulutua kira kutitik inkera nemurati iyiook tenebo mpaka nikiponu saai nikibau enikitabaikitia. Oh, neeku iboitata mpaka eeta Kiboita pake amu ekira naa ile murua nabo. Ore entoki naifundisha nanu naifundisha pee maitoki aipang' saai nalo naai nalo aok irkeek oitemerisho. Peyie kiponu ake naaji nikitumo amu ore naaji kitumo toontumoritin naa ekinya lelo omon nikintapaasha ntokitin torrok nikining'okino naaji ntokitin naa keret iyiook baadaye mpaka taa nikiponu atumo nikijo mataas ena. Neeku kegira saai aifundisha iyiook ele Kainyoo turrur. faida nindim iyie aikenu ajo nabo are uni nindipa anotie ele turrur anaa piiponunu tenebo? Ore saai faida naidipa nanu atodua tele turrur naa isapuk oleng. Ekira olturrur ng'ejuk kake ekigira keeta ewueji nikilang'ilang'ita. Amu ore saai ena peyie kinteru nikinotito iropiyiani, kiata inkishu, nikigira ake aitoki aing'oru ilainini likitumie nkulie amu ekira kumok. Neeku ore oshi duo kiponu nikintayu iropiyiani nikincho amu kiata siyiok irbiasharani tiatua. Ore naaji te musho ewiki nepikaki iyiok entoki naje. Ore naaji kelo doi ore naaji Neeku iyatata teneeku tiatua ntae iloosita biashara. Yes. Neeku inchosho iropiyiani inyi. Nisho ntae kila wiki ashu kila sokoni iropiyiani. After 2 weeks nisho yiok. Darasa taa dii kitii oltung'ani ng'en. Neeku nining'isho taa ning'orisho amu aa watu ni kama wamejipanga. Ing'eni kulo lewa oleng. Neeku ore taa iko nejia, nikiata sii yiok eretoto nikiponu aaretisho baadaye. Kigira aijipanga metaa naaji ore sukuul ang natii inewueji naa ekiret, neeta naaji sinye percent napuku torbene lang nikiretie ninche. Nikipik ina sukuul. Nikipik ina sukuul. Ore oltung'ani oshal naa ekidamu ake sininye baadaye. Neeku kiata taata nena mikakati pookin. Lelo rreteni iyatata. Lelo rreteni kiata. Ijo duo duo nena duat inyi tedukuya. Nena duat ang tedukuya. Amaa saai amu etii oltung'ani oing'orita intae nening'ito oshiake intae ning'orita isinkolioitin linyi, nelelek eyieu neret intae. Ndio. Kai naaji indimidimi intae atiaki kaa retoto iyieu naa kalo kilikuai iyatata toolasujak linyi terikore te pookin. Ore taa duo naaji iltung'anak oing'orita iyiook naa kaomon naaji nanu eretoto natiu inji. Ore naaji oltung'ani akeyie letaa keeta, mee lasima metaa naaji olesito ninye oota function peyie aipot. Ebaiki neeta olchore lenye otii ewueji akenye pookin netii. Naa kaidim naaji aitutumia ashu ai connect peyie atum naaji ina faida naa keeku ninye anotie. Neeku ore entoki edukuya naa peipoti intae intumoritin entaranyisho. Yes. Ina naa esiai naa peekipuo aitiship irmaasai, nikipuo autaki siinche ena kitamaduni ang ajo eton exist ashu eton etii. Neeku naa naaji ore etiu nejia, naa ekiata naaji iyiook duo link ang ashu communication naaji naidimi anotie iyiook, peyie etumi naaji oltung'ani letaa etang'uarra naaji ena kiroroto ang anaa duo irmaasai. Itang'uarra iyiook mpaka loreren, kishomoita nikipuo mpaka Baringo naa Lumbwa metaa meyiolo kajo Lumbwa loipoto ntae. Lumbwa loipoto iyiook. Neeku omom ake Enkai. Neeku nabo oitoi ina. Neeku nabo oitoi ina. Kakwa kulie naidimi naaji ataretie ntae? Ore taa kulie sii naidimi naaji ataa keretieki iyiook naa peibung'i iyiook enkaina. Ore naaji ilarikok lang naa ninche naaji nanu aomon metaa tenaa keetae ena ministry e culture te county naa keeku naaji kidim ataa nepik siinche iyiook atua ilo mambuli metaa ekiata naaji siyiok enikijo anaa iltung'anak laa kitamaduni egira aitobir metaa naaji kiata siyiok say ekiata siyiok say tena department e culture. Neeku ore piitumutumu eretoto naipotieki intae intumoritin naa ekitii tayari. Nitambua intae sirkali naa itii sawa. Naa ekitii sawa. Ijo keturorie women rep ashu governor ajoki peisho ilo turrur linyi iropiyiani naa keetae oshi. Hoo kindipa dii aikuna ina process. Ore saai mheshimiwa mama county naa keyiolo iyiook aitobiraki. Eigeroko iyiook iropiyiani. Ketii nena ropiyiani process. Neeku ebaiki naa enda wiki ashu enda nkae nikiata siyiok entoki e mama county naretie iyiook. Rorie siyie irbarnot nisulaki lelo oota nduat eranyare olelo kulikae ashu incho siyie chairman peyie mitoki chairman adol anaa ekigira arik amu ijo ketayiewua duo nerany basi. Asante sana. Irbarnot oota nduat neeta nkishoorot naijo intae. Ntukuja siyie eimu ena camera kingira aimalisia ninchoru siyie orkilikuai lino ira chairman igira ajoki irmaasai peyie itoomon intae entaranyisho toomuruai naa ore kenya ake sinanu paayamisho naa kaipotu intae kake mala taa nanu. Basi ore taa amu kaiteru naa ena orbarnot. Naa ore naaji entoki nanu naitukuj orbarnoti duo naaji oota enduata ashu oota naaji duo ina kipawa eranyare naa kajoki naaji taranya amu ketii faida. Ketii faida. Amu ore Enkai nemeeta ewueji nemitotiyie oltung'ani. Ore tenakata ebaiki nidharau naaji oltung'ani eranyare ajo mee entoki e maana ashu metii toki naa ketii. Ketii saai iltung'anak ooshomoita eneedo oleng tenkaraki eranyare. Ketii saai iltung'anak ooshomoita eneedo. Neeku kajoki ake nanu oltung'ani ore ake paa iranyita taranya amu kisidai dukuya. Ore peelotu metaa ena naaji nikinkilikuan naidimi aataretie iyiook naa kesipa naaji tenejo naaji ele tung'ani secretary lang ore naaji enkoitoi sapuk oleng naa tenikisaidiana pokira pee kimpotoki ina siai amu faida siinye teyie naa keeku faida tenanu. Ina naaji enkoitoi sapuk oleng amu ore naaji enaa enadii nikitiaka nikishomoita taduo ata office e county secretary kiata proposal amu ekira naa iyiook olturrur oi register eigeroko iyiook iropiyiani ekigira ake aanyu ata women rep ekigira ake aanyu neeku kegut taadoi kegut ekigira taa aijipanga. Lolewa isumate dii intae? Kisumate neeku Itabaikitia tenkisuma amu ijo itoosho enkiti smile naitodolu ajo kishomishomo doi kishomishomo doi paa meeta naa dii enemijaribu oltung'ani. Kake itinyikaitie. Kitinyikaitie. Neeku amaa saai iyie indim atiaki naaji oltung'ani laijo kwa mfano orgavanai Ole Ntutu. Kalo kilikuai naaji indim iyie aishoo toombaa Eranyare olosho orkuak lormaasai amu iyiolo ajo ishooki intae nafasi entarany toosikinani netejoki sii ishooki intae te madaraka kingira aimalizia ni represent kulo lewa linonok olelo lemetii ene. Kesipa. Aishoru orkilikuai lekitanapa kingira naa aidip amu part 1 ena. Ekiponu kitilikini very soon. Nejia ake etiu. Ashe oleng. Kang'as ninye ajo ore saai orgavanai naa tayari idipa taa aibung'a iyiook enkaina. Amu ore ng'ole tena ng'ole cultural week naa ishoo iyiook ina ina lototo inewueji manyaakiti aapuo dukuya saai. Ore saai netimira iyiook kajo ore saai iwuejitin muj nikishomo naa ina naishoo iyiook enkoitoi. Kake eton ake ajoki nyaaki mbung'a iyiook enkoitoi, mbung'a iyiook inkaik saidi. Ore peetae nena nena siaitin naaduo e county nchoo iyiook amu keeku kisaidianate toonkoitoi pookin. Neeku kajo nanu ashe oleng. Karibu. Ee olosho lormaasai. Ore kulo lewa naa keji irmurran le Kitilikini ashu irenjai lolonuku neing'uaa enkop oloitayu tenaimina enkiyio. Eamua ninche ajo kees imbaa orkuak lormaasai peeshuko orkuak netumie sininche dupoto naretie ate te maisha. Aitishipa imbaa uni naatiakita kulo lewa. Ore kulo lewa naa olturrur ora registered naa olturrur lemegira airrag. Ore paanoto tele duka irreteni epikita nayakikisha ajo eshomo dukuya te maisha. Kainyoo iyasita iyie peelo maisha ino dukuya. Embae eare, ore kulo tung'anak ning'ua emurua nabo nera 15 etejo peipang'u aarare ormang'atindo oji osina itumia iltoiloshi lenye weranyare. Kainyoo iyasita iyie? Ore ene musho etejo mpaka piibung' ele kuak laa ninye loishoo iyiook enkarna ara sinanu orkiti karasha naa nelo inkadei lerikore peyie aitodolu ajo kara sinanu ormaasani. Esapoota kulo lewa, enchoo ntumoritin, embung'a doi entooshoki ninye isimui empongesa naa ore baada ena interview nayiolo ajo kepuo eroruata nalakua oleng. Ore enaa oshiake kalotu streets ayaki intae iltung'anak le maana tiatua olosho lormaasai peekitum ailepunye naa ore paadol sininche ileputua ninche oshi enchipai ai. Kaaji Daniel Ole Sito neyiolo life.